Үтүөкээнэн эпиргэ Саха сири информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһааратын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Дойду президенэ Владимир Путин АЛРОСА генеральнай директора Павел Маринычевтыын көрүстэ. 190 тыһыынча тонна кэриҥэ нефть бородууктатын Саха сирин оройуоннарыгар түҥэттилэр. Республикатааҕы анал кииҥҥэ байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр кэргэттэрин, ийэлэрин, аҕаларын көрөллөр. Патриот ыччат киинигэр Саха сирин норуодунай фрона тэрийбит Хотугу кирбии республикатааҕы форума буолан ааста. Таататааҕы оҕо искусствотын школатын баян кылааһын уһуйааччыта Александр Павлов баяҥҥа музыкаҕа бэриниилээх оҕолору кыра эрдэхтэриттэн иитэн, үөрэтэн таһаарар. Дойду президенэ Владимир Путин АЛРОСА генеральнай директора Павел Маринычевтыын көрүстэ. Рабочай кэпсэтии саҕаланыытыгар президент компания саппааһа 1 миллиард каратка тэҥнэһэрин бэлиэтээтэ, онтон сир баайын хостооһун 30 бырыһыаҥҥа тэҥ. Онтон Павел Маринычев компания баайдаах сиргэ барытыгар сир аныттан хостооһуну киллэрэри былаанныырын эттэ. Онуоха бастыҥ бырайыагынан 2070 сылга диэри үрдүк көрдөрүлэниэхтээх Мир глубокий ааттанна. Билигин макроэкономика конъюнктуратын тупсарыыга докумуон үлэтэ барар. Сейчас мировая алмазная отрасль переживает наиболее глубокий в истории отраслевой кризис. Но плюс к этому Алроса, как и некоторые другие компании, работает под санкциями. При этом в этих условиях мы сохраняем действительно мировое лидерство и занимаем первое место в мире по добыче алмазов, второе по выручке. У нас в группе работает примерно 33 тысячи человек, и добываем мы порядка 30 миллионов каратов в год. Андрей Савич Борисовка Арассыыйа Федерациятын Үлэ Дьоруойа аат иҥэрилиннэ. Саха сирин баһылыга Айсен Николаев Андрей Борисовы үрдүк судаарыстыбаннай наҕарааданан эҕэрдэлээтэ. Өрөспүүбүлүкэ уонна дойду култууратын сайыннарыыга уһулуччулаах кылаатын үйэ чиэппэрин кэриҥэ Саха сирин култууратын уонна духовнай сайдыытын министиэристибэтин салайбытын, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтун Олоҥхо тыйаатырын тэрийбитин тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Кини аатын кытта саха героическай эпоһын олоҥхо ЮНЕСКО киһи аймах материальнай буолбатах култуурунай нэһилиэстибэтин шедевринэн билинии уонна аныгы саха кинематографын үөскээһинэ сибээстээхтэр. 190 тыһыынча тонна кэриҥэ ньиэп бородууктатын Саха сирин оройуоннарыгар түҥэттилэр. Быһаарыы Арассыыйа бырабыыталыстыбатын вице-премьера Александр Новак салайааччылаах ыстаап мунньаҕар ылынна. Региональнай бырабыыталыстыбаҕа бэлиэтээбиттэринэн, арктическай оройуоннарга уматык балаһыанньатын туруктаах диэн сыаналыыллар. Манна даҕатан эттэххэ, соҕуруу Саха сиригэр Роснефть уонна Саха нефтегаз быыт икки ардыларыгар 5000 тонналаах бензини эбии тиэрдии туһунан дуогабар иһитистилэр. Собуоттартан вагоннар бастакы тиийии саҕаланна, онуоха туһанааччыларга уматыгы биэриигэ сууккатааҕы лимиттэри сотору кэминэн улаатынарыахтара. Саха сиригэр халаан уутун таһыма сыыйа намтыыр, ол эрээри ыксаллаах быһыы-майгы эрэһиимэ үс оройуоҥҥа оннунан хаалар. Сунтаар, Верхоянскай уонна Хаҥалас улуустарыгар халаан уутун содулун туоратар дьаһаллар салҕаналлар. Сэргэ олорор секторга уонна инфраструктура эбийиэктэригэр саахалланар, чөлүгэр түһэрэр үлэлэр ыытыллаллар. Ону таһынан специалистар хоромньу кээмэйин быһаарарга эмсэҕэлээбит дьиэлэри хамыыһыйа чинчийиилэрин ыыталлар. Чох саппааһа оннунан хаалбыт оройуоннарга эмтээх препараттары, дезинфекциялыыр маллары уонна наадалаах гуманитарнай көмөнү аҕалбыттар. Бэрдьигэстээххэ олохтоохтор дьиэлэрин гаастааһын салҕанар, билиҥҥи туругунан үлэ үрдэл түөлбэҕэ ыытыллар. Үс түҥэтэр ситим Манчаары, Чагда, Бекасов уулуссаларынан ааһар, үлэ социальнай гаастааһын программатынан ыытыллар. Уопсай уһуна балтараа тыһыынча миэтэрэ, онно 160, онно 110 миллиметр диаметрдаах турбалар уруллаллар. 70 сир учаастактарыттан 62-тин кытары дуогабар түһэрсиллибит, он таһынан Горнай улууһун ветеринария управлениета лабораторията уонна Сиинэ айылҕа паарката гааска холбонорго дуогабар баттастылар. Бэдэрээттээх тэрилтэнэн Саха Транснефтегаз компания тутуу учаастага буолар. Западнедата быһаас уже баайга хагаланыыта дьэ бу баай ыстата хайвланньа биэрээхтиэбиттэрэ. Ол уже хайвланньабытын биэрэн уже быһан уже кэлэннэр трассабытын быспыттара. 105 тыһыынча субсидия биэрбиттэрэ. Таһыанабыт үрдээтэр даттан үйэҕэ биирдэ төлөндөр диэммит этэ барытын оҥосто сылдьабыт. Халлааһы лааһыгар бүтүйэх курдук быһыылаах маннык киэппэннэр бардаҕына. Урут хойут тымныыга туохтууллар этэ. Да да барыларыгар туох кэлиэ гаас киирдэр диэн. Онон билигин бу гааспытын эрэ кэтэһэбит. Халлааһылааһыгар бүтэн арыы ичигэскэ холбоннор диэммит. Социальнай хантыраагылан тус олохторун дьиэ кэргэн дохуотун үгүс киһи тупсарда, саҥа идэни баһылаан, бэйэ дьоҕус дьарык оҥостон инникитин урбаанньыт да буола улааталлар. Үөһээ Бүлүүгэ былырыыҥҥы квота барыта ылыллыбыта. Карина Кондакова икки кыра оҕолоох ийэ, күүстээх санаалаах кэрэ аҥар. Идэтинэн асчыт, онон биисинэһэ хайдах буолуохтааҕын эрдэттэн билэр этэ. Социальнай хантыраагынан астыыр тэриллэрин, миэбэлин ылыммыта, онтон бэйэтин үбүттэн анал дьиэ туттан киирбитэ. Минньигэс астаах буолан, олохтоохтор кини бородууксуйатын үөрэ-көтө ылаллар. Оборуотун улаатыннаран, Карина соторутааҕыта урбаанньыт буоларга санаммыта. Эрдэ туран астыыбын. Асата биэскэ, биэстэн уже астыыбын уонна 11-гэ, 12-гэ по магазинам барар. Алта маҕаһыыҥҥа пока барар. Оттон былырыын, пока былырыын икки маҕаһыыҥҥа этэ, билигин алта маҕаһыын. Өссө дальше элбэтиэм дии саныыбын. Кыра оҕолоох чүөчэ оҕолор оҕолордоохпун диэн кып-кыра биир саастаах, аҕыс ыйдаах, сэттэ ыйдаах оҕотоҕун олорооруҥҥун хаҕылыырга туох Наһаа ыарахана суох диэн. Бэйэҥ күүстээх аналаах булхун наада диэбит. Мин бартын хатыам диэхтээххин, мин бартын кыаныам диэхтээххин, ханна да тамньыйа суохтааххын диэбит курдук уонна туох. Чүөчэ характера туох буолар быһыылаах. Дьарытааҕар күүстээх. Онтон Субудай Чороосоп тиэхиньикэҕэ сыстыгас буолан гараж туттан тимир көлөнү өрөмүөннүүр пуун арыммыта. Түөрт оҕолоох ыал аҕата кыһамньылаах үлэһит, сатабыллаах маастар буолан, кини өҥөтүнэн туһанар суоппар элбэх, инникитин киэҥ былааннардаах эдэр киһи. Автосервиһинэн дьарыгырыам диэммин туох ылыммытым, подъемник. Онтон ылан баран соцконтракка хапсаҕын диэннэр соцконтракт хапсаммын эбии оборудование, компрессор, Сканер диагностическай уонна өссө даҕаны атын элбэх кыраһа инструменнары ыламмын үлэлии сылдьабын. Онно курдук күҥҥэ оттон ортотунан 4-5 массыына кэлэр сезоннай оҕус үлэ. Наһаа күн аайы оннук кэлбэттэр. Оттон эбиитин салҕыы өссө эбии программалар баар буоллахтар онно кыттыахпын баҕарыам эбитэ буолуо. Бу бырагыраамаҕа кыттыбыт дьон этэринэн, сүрүнэ, бэйэҕэр эрэллээх буолуохтааххын, ыараханнартан толлубакка, сыыһалартан самныбакка, баҕа санааҥ туоларын туһугар күүскэ турунан үлэлиэххэ наада. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Саха сиригэр үөрэх тэрилтэлэрин федеральнай барыл иитинэн хапытаалынай өрөмүөннээһин салҕанар. Үөрэх уонна билим министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, тустаах үлэ үөрэнээччилэргэ аныгы табыгастаах условияны тэрийэргэ туһуланар. Кэккэ биэккэ өрөмүөн үлэлэрэ быйылгы үөрэх дьылынан саҕаланыыта түмүктэнэ былааннанар. Ол иһигэр Мэҥэ Хаҥаластааҕы Матта орто оскуолата уонна Нам оройуонугар Фрунзе алын сүһүөх оскуола саада. Матта оскуолатыгар өрөмүөн үлэтэ атырдьаҕайын 15 күнүгэр диэри бүтүөхтээх, онтон Фрунзе оскуолатыгар быйыл ый 25 күнүгэр диэри. Бу күннэргэ биһиэхэ кырдьаҕас дьоммутугар, аҕа саастаах дьоммутугар диспансеризация месячнига диэн ыытыллан эрэр. 65 саастартан үөһээ кэлэн биһиэхэ диспансеризация ааһыахтарын сөп. Диспансеризацияны любой поликлиника барыахтарын сөп, бэйэлэрин поликлиникаларыгар. Биһи холобура биһи балаһабыт аҕыстан аҕаска үлэлиибит. Куотаҕа тоҕустан биэскэ үскэ үлэлиибит. Колл-центр нөҥүө эбэтэр госуслуга нөҥүө регистратура нөҥүө кэлэн суруттаран диспансеризацияны ааһыаххытын сөп. Саха сиригэр орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр докумуоннары туттарыы хампаанньата бүтэр уһугар чугаһаан эрэр докумуону туттарыы атырдьаҕын 15 күнүгэр диэри салҕанар. Билиҥҥи туругун 6 тыһыынчаҕа 164 бүддьүөт миэстэтигэр абитуриеннар 37 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньаны биэрбиттэр, ол иһигэр бүтэһик нэдиэлэҕэ эрэ 7 тыһыынчаны куоһарбыт. Үөрэх программатыгар коррекционнай педагогика исписэлиистэрин бэлэмнээһин ураты миэстэни ылар Бүлүүтээҕи колледж республикаҕа соҕотох орто анал үөрэх кыһата манна логопедтары уонна дефектологтары үөрэтэллэр. Уһун көхтөөх олох национальнай бырайыак иитинэн 65 сириттэн тахса саастаах дьоҥҥо диспансеризация ыйа ыытыллар. Дьаһал сүрүн сыала доруобуйаны харыстааһын уонна кырдьаҕастары өйөөһүн. Артериальнай гипертония, саахар диабета уонна искэҥ патологиялар курдук кутталлаах ыарыылары эрдэ булууга ураты болҕомто ууруллар. Чинчийии биэс түһүмэххэ тэрилиннэ, кутталы буларга анкеталааһынтан саҕаланар, көрүүлэри ыытыыннан уонна анализтары ылыынан салҕанар. Онтон терапевт ылыытынан түмүктэнэр. Диагностика түмүгүнэн быраас доруобуйа бөлөҕүн быһаарар уонна хас биирдии ыарыһахха көхтөөх уһун үйэни тутуһарга тус-туспа рекомендацияны биэрэр. Кытаанах киирсии кэннэ доруобуйаны бөҕөргөтүү, эти-хааны чэбдигирдии республикатааҕы анал кииҥҥэ маннык соругу тутуһан, байыаннай дьайыы кыттыылаахтар уонна кинилэр кэргэттэрин, ийэлэрин, аҕаларын көрөллөр. Наҕыл дьүрүлэҥҥэ доҕуһуоллатан хорсун байыастары уонна төрөппүттэри төгүрүччү олордон уопуттаах уйулҕаһыт тус-туспа сорудахтары биэртэлээбит. Кимиэхэ эрэ уруһуйдаан кырааскалааҥ, таайыҥ диэн эппит, сорохтор ойуулары үтүктэн кыһыл күөх кубиктары уурталыыллар. Три сверху, три посередке и три снизу. Манна толуурдара уонна буоллаҕына пространственнай ориентировкалара уонна визуализацияларын оҥоробут. Ол аата харахтарын били уруһуйу таһааралларыгар толкуйдара эмиэ үлэлиир. Өскөтүн уйулҕаһыт дьарыктарын кэннэ баттык ыар санаа сайҕанар, киһи көхсө кэҥиир буоллаҕына, магнит аппарат хаан эргииригэр, былчыҥ кытаатарыгар туһалыыр. Я с Алюкинского района, село Санактах. Там я родился. Оттуда и ушел на СВО. Нет, ранений не было. Просто контузия. Сейчас нормально. Байыастары уонна кинилэр төрөппүттэрин өрөспүүбүлүкэтээҕи кииҥҥэ икки корпуска көрөллөр-истэллэр. Быраас анаабытыгар олоҕуран, 18 күн иһигэр массажтан саҕалаан доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр, олоххо эрэллэрин күүһүрдэллэр. Биһи буолна бассейны артыннарабыт, баҕарар буоллахтарына уонна дьиэ арчы дьиэтэ кэлэн биһиэхэ арчылаан ааһаллар уонна биһи информационнай үлэни ыытабыт. Ол аата биһи госфондтан кэлэллэр, управление соцзащитаттан кэлэллэр уонна центр занятости. Кинилэр саамай основной үлэни ыыталлар, беседа, собеседование ыыталлар уонна информационнай үлэни ыыталлар. Чэбдигирдэр кииҥҥэ Наталья Тюпина кэргэнин кытта киирэн быдан сэргэхсийбиттэр. Күн күбэйийэ тобуктарыгар эндопротезтаах, инньэ гынан сүһүөхтэрин уонна уопсай туругар туһалаах дьарыктары көтүппэтэх. Прессотерапия, эрготерапия, ЛФК, дыхательная гимнастика, массаж толоруллубут. Дьэ уоннаттан били фиточай оннук маннык элбэх. Онон туох баар бу реабилитационнай киин үлэһиттэрэ барытыларыгар махтанабыт. Үөһээ Бүлүү ыалын орто уола физкультура учуутала уонна амарах аҕа этэ. Дойдуну туруулаһа сылдьан икки сыл анараа өттүгэр сураҕа суох сүппүтэ. Онтон ыла чугас дьоно сүрэхтэрэ-дууһалара уйадыйар, тапталлаах уолларын аатынан уһуйааннарга конкурсу тэрийэллэр уонна хайаан даҕаны эргиллиэ диэн сырдык санаалара уҕарыйбат. Бүлүүгэ медколледж филиала арыллыбытын истибитим, онно кэллэхпинэ онно киирэрим дуу диэбитэ. Онон баҕар онно киириэ, кэргэнэ буолан онно үөрэнэн бүтэрдэ, билигин институкка туттарса сылдьар, онно да киирэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Билигин бу кими Александр Косов Албания көрсөн баран үчүгэйгэ эрэнэрбит өссө күүттэ. Потому что кини үтэ сылдьыбыта, сылдьыбыт. Кинини даже Көмө көмпүттэр, өлбүттэн көмпүттэр, оттон кини тыыннаах биэр тумсугар баар. Ол иһин биһиэрэкпит өссө күүһүрдэ. Туох баар бу көмөлөһөр дьоҥҥо барыларыгар махталбыт улахан. Энчирээбэт эрэл, дууһа, сүрэх уоскулаҥа итиэннэ эт-хаан бөҕөргүүрэ. Бу туһугар реабилитациялыыр киин үлэһиттэрэ кыһаллан-мүһэллэн түөрт сылтан бэттэх 1200-тэн тахса байыаһы уонна кинилэр чугас дьонун көрбүттэр-истибиттэр. Туяра Филиппова, Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Отуттан тахса снегоболотохуттары уонна биир тыһыынчаттан тахса хотой дрону саха оҥорон таһарааччылара фроҥҥа ыыппыттар. Бу туһунан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын хааччыйыы туһунан брифинг кэмигэр өрөспүүбүлүкэ гражданскай оборона дьыалаларыгар министрэ Дмитрий Лепчиков иһитиннэрдэ. Кинилэринэн үлэ патриотическая тур федеральнай программа иитинэн эрэгийиэн сакааһынан ыытыллар, ону таһынан Саха сириттэн байыаннай сулууспалаахтарыгар гуманитарнай баһыылкалары, транспоры уонна техниканы хомуйуу уонна тиэрдии сиргэ ыытыллар. Патриот ыччат киинигэр Саха сирин норуодунай фрона тэрийбит Хотугу кирби республикатааҕы форума буолан ааста. Тэрээһин сүрүн ыалдьытынан кыайыы туһугар барыта Бүтүн Россиятааҕы бырайыагынан биллиилээх серб доброволеһа Диан Берич буолла. Форум бэйэтэ анал байыаннай дьайыы байыастарыгар бары өттүнэн көмөнү оҥорор араас волонтерскай, добровольческай тэрилтэлэри уонна ыччат хамсааһынын хомуйда. Форум сүрүн тиэмэтинэн норуот фронун үлэтин түмүгүн таһаарыы уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын Кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрин уонна байыаннай дьайыы ыытыллар зонатын кирбиитигэр баар территорияларга өйөбүлү салгыы оҥорууну дьүүллэһии буолла. Биллэн турар, бу ыалдьыт биһиэхэ кэлэ сылдьара оруна диэн кини атын регионнары кытта биһиги кыахпытын, биһиги сатабылбытын, биһиги туох итэҕэстээхпитин көрөн эбии кыах биэрэргэ санаатын этиэн наада. Оннуттан билигин бу программа быһыытынан биһиэхэ биһи площадкаларбытыгар манна этиэҕэ, биһи хайатыр даҕаны санаа үллэстэн вопрос биэрэн салгыы үлэлиирбитигэр уонна атын регионнар опыттарын көрүнэн үлэбитин чопчулуурбутугар күүс-көмө буолар диэххэ наада. Бүлүү куоратыгар кыраайы үөрэтэр түмүллэтэ 1921 сылтан саҕаланар итиэннэ төрүттээччи социалистическай үлэ дьоруойа Петр Сарабатов аатын киэн тутта сүгэр. Сыллата түмэл экспоната хаҥыыр, сонун проектар олоххо киирэллэр. Ол курдук бу сайын манна аҕам саастаахтарга лааҕыр тэриллэн икки сезон үлэлээтэ. Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл уһун уонна көхтөөх үйэлэнии национальнай бырайыакка кыттыһан аҕам саастаахтарга үгүс тэрээһини ыытар. Ол курдук биир күүтүүлээх итиэннэ кырдьаҕастары сэргэхситэр сайыҥҥы кэмҥэ экспедициялар, походтар буолаллара. Онуоха быйыл гөрүүчэй кыһалҕата туран, музей үлэһиттэрэ аҕам саастаах дьоҥҥо икки сезонунан лааҕыр арыйдылар. Быһаастаах дьоннор эмиэ тооруу туруккаттан баҕар баҕа санаалара буолуо балыктааһыҥҥа спиннинг удочка көмөтүнэн дьэ балыгы хайдах хабарга тутарга ону эмиэ аан бастаан үөрэтэбит наһаа үчүгэйдик ылыналлар уонна өссө үөрэллэр киэһээҥҥи аһылыкпытын дьэ булан бардыбыт диэн буолар онон бу маннык лааҕыры ыыппыппыт биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ сүрдээх үчүгэй бу опыт буолар уонна музей үлэтин өссө кэҥэтэн, өссө хаҥаны киллэрэн биэрэр. Онон бу маннык лааҕырдар өссө даҕаны ыытыахпыт диэн биһиги бэйэбит санаалаахпыт. Уон тыһыынчаттан тахса экспонат төрөөбүт дойдуну киэҥ хайысхалаахтык сырдатар. Манна үйэлээҕи тарҕатар экспозициялар урукку кэмтэн аны күҥҥэ диэри олох-дьаһах тутулун, сайдыы кэрдиис кэмнэрин көрдөрөллөр. Онуоха лааҕыр кыттыылаахтара Историяны кытта билсэллэр, итиэннэ кинилэргэ анаан араас элбэх сэргэхситэр тэрээһин, маастар-кылаас киэҥ хайысхалаахтык барар. Петр Хрисанфович Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музей араас хайысхалаах үлэни ыытар. Быйылгы сайын сонун сүүрээнинэн биһиги уонча буоламмыт иккис сезоҥҥа түбэстибит. Биэс күннээх лааҕыр сүрдээх интэриэһинэй ис хоһоонноох тэрээһиннэри ыыталлар. Бүгүн холобура үһүс күҥҥэ музей сотруднига Семен Павлов сүрдээх интэриэһинэй занятие ыытта, хаартыскаҕа түһэрии, хаартыска историятын кэпсээтэ. Уонна оттон мастер-класс тааттыбыт, харысхал сахалыы оҥороммут эмиэ бэйэбитигэр бэлэх тутаммыт дьиэбитигэр илдьиэхтээхпит. Бүлүү куоратыгар кыраайы үөрэтэр түмэл үлэтэ 1921 сылтан саҕаланар итиэннэ төрүттээччи, социалистическай үлэ дьоруойа Петр Староватов аатын киэн тутта сүгэр. Сыллата түмэл экспоната хаҥыыр итиэннэ сонун бырайыактар ити курдук олоххо киирэ тураллар. Александра Хабытчарова, Бүлүү улууһа. Федот Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын баян кылааһын уһуйааччыта Александр Павлов бу хайысханы сөбүлээн талар баяҥҥа, музыкаҕа бэринилээх оҕолору кыра эрдэхтэриттэн иитэн-үөрэтэн таһаарар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Константин Давыдов быйыл Михаил Глинка аатынан Новосибирскайдааҕы консерваторияны кыһыл дипломунан бүтэрдэ. Норуот айымньытын дьиэтин саалата байаан абылыыр тыаһынан туолан музыка оскуолатыттан кынаттанан тахсыбыт Таатта оҕото Константин Давыдов оонньуурун истэ, кинини эҕэрдэлии кэлбит баянистар, айар куттаахтар, аймах билэ дьону чуумпуран, иһийэн хаалаллар. Костя уон сааһыгар төрөппүттэрэ пианино дуу, байаан дуу диэн балачча толкуйдаан баран, аҕатын этиитэ ыйааһыннанан Александр Ивановичка байаан кылааһыгар киллэрбиттэр. Билигин Костя бэйэтэ билиҥҥи иитиллээччилэргэ сүбэ биэрэр, холобур буолар баянист. Главное, дартанахаада күн аайы туох курдук неделяҕа иккитэ буотах, били маннык обычно урок иккитэ буола дии неделяҕа. Онтон кыдьык баара буллаххына онтон күн аайы дьахынаада, күн аайы. Онньуоххун наада. Онно элбэх музыка истиэххэ наада. Классическай, джазовай, араас туохтаах жанрдаах музыканы истиэххэ наада. Онно онно бүттэ. Ото онно баҕа хаанан күстээх планы ити кэлэр дьаһаныым. Костя миэхэ 2012 сыллаахха кэлбитэ. Костя отон музыкальные данные это под үчүгэй, но средний үчүгэй. Ону таһынан буолааны Костя левша буоллаҕа дии, но Костя баҕалаах этэ. Хараман ыйгыттан киирдэ киирээт адьас күүскэ дьарыктаммыта. Оны боробултан булан Костяны булан аҕалаллар этэ. Салгыы сайдар баҕатын батыһан Костя Новосибирскайдааҕы училищеҕа үөрэнэр. Онтон консерваторияны бүтэрэн күннэтэ дьарыгы, үлэни ирдиир эйгэҕэ барыта 14 сылын анаата. Группатыгар староста, элбэх кыайыыны ситиһэр квартет музыкана, кыһамньытынан, дьулуурунан, баҕатынан үөрэҕин кыһыл дипломунан түмүктээбит Константин өрүү өйүүр, эрэнэр дьиэ кэргэнигэр, дьолугар уһуйуллубут бастакы учууталыгар махтала муҥура суох. Август бүтүүтэ Астана куоракка барыахтаахпыт улахан хамаанданан. Онно Кубок мира по аккордеону и баяну диэн конкурс буолуохтаах. Баянистар көҕүлээһиннэринэн тэриллибит көрсүһүү олус истиҥник ааста. Манна этиллибит баҕа санаа, алгыс тыллар туолан, оҕобут айар аартыга арыллан истин. Жанна Бурмистрова, Таатта. Атырдьах айын тоҕус күнүгэр Дьокуускай историко-архитектурнай комплексыгар «Город мастеров» быыстапка чаарапаҥка тардыллыа. Тэрээһин кинигэни таптааччылар аан дойдутааҕы күннэрин иитинэн ыытыллыа. Аржаков уулуссатыгар күнүс 11-тэн киэһэ хойукка диэри кэккэ тэрээһин былааннанар. Симэх арт-салон араас саастаах дьоҥҥо анаан программаны бэлэмнээтэ. Манна уран тарбахтаах маастардар бэйэлэрин оҥоһуктарын көрдөрүүгэ таһаарыахтара. Онон быыстапка кэмигэр сэдэх сувенирдары уонна илиинэн оҥоһуллубут бэлэхтэри атыылаһыахха сөп. Итин таһынан баҕалаах дьоҥҥо маастар-кылаастары тэрийиэхтэрэ. Атырдьах ыйын алта күнүгэр түүн киин Заречнай Уус Маайа уонна Томпо оройуонугар, ону тэҥэ республика хоту өттүгэр намыһах сирдэргэ былыта суохха 0,2 градуска тиийэ тоҥоруу күүтүллэр. Дьокуускайга түүн эмиэ сөрүүн буолуо, 3 градуска диэри сылаас. Күнүһүн 18-20 градус сылаас буолара күүтүллэр, улуустар үксүлэригэр чэппиэргэ ардаҕа суох күнү күүтэллэр. Орто уонна кыра ардахтар соҕуруу, соҕуруулуу-илин, Өймөкөөн оройуонун соҕуруу өттүгэр, Арктика кытылыгар инчэҕэй хаар түһүө. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы зэпииргэ көрсүөххэ диэри.